Danai Lidu lam hku shamu shamawt yu wa ai Myen hpyen gumshem hpung ni, Oktoba 7 ya jahpawt hkying 10 aten daram hta, Wara Zup mare maga de laknak kaba gap bang ai lam, ginram sha ni tsun ai kaw na chye lu ai. Danai maga kawn Lidu lam hku hkan nna shamu shamawt yu wa ai Myen hpyen gumshem hpung ni hpe, Wunpawng Mungdan Shanglawt Hpyen Dap KIA ni hkap shingla gasat ai majaw, Myen hpyen gumshem dap ni laknak kaji kaba hte gap wa ai rai na masa nga ai lam, ginram sha langai tsun maram da ai. Myen hpyen gumshem hpung ni gap dat ai laknak kaba ni, Wara Zup mare makau hkan wa hkrat kapaw ai lam nga ai majaw, Yu Sana kumani kaw na masha langai hkra hkala hkrum ai lam nga ai sha n-ga, ginram sha nkau mung hkrit tsang nna, nawku jawng wang ninghkan koi yen mat wa ai re lam, ginram sha langai tsun ai. Mare a sumprut hkan ga, chyawng chyawng yu wa wa gam ma. Ku ye kun wan te mu, sum mun te re, o re sam ma, bawm hkap hkap, bawm hkap kyem na sam ma, yam na di la yu san kap, kap na nang mi ma ga da bai, san kap bang re mi o, nang mi n da gawm mi da lo, n shang sam ma re. Ai mi ma ga ko, san ma ka da ma. Mung shawa hkra lam mo, n nga sa, na ya, na ngai bin jaw ya shi ga na o, to, ai yu sa lam hku a wa mahkrai ma gaw, dai gaw dai bawm ngoi wa le, masha langai mi gat li wa na, gap ngan sha langai gaw, ta u hkang ga nga, yu sa masha ngam re ga nga, dai masha gaw. Ndai laman Myen hpyen gumshem dap ni, hpyen shamu shamawt ai lam matut manoi galaw nga ai majaw, KIA hte gasat gala jahkring hkring byin ai sha n-ga, Myen hpyen gumshem dap ni mung shawa nga ai mare hkan, dap shara wa jahkrat nga ai lam, laknak kaji kaba hkup mara gap shadam ai lam ni galaw nga ai majaw, Lidu lam mayan hkan nga ai ginram sha ni hkrit tsang sadi maja let sha nga nga ai lam, ginram sha ni shana wa ai kaw na chye lu ai.